Башкортостан, һинең güzellikкә тиң булырлык ерләр бар микән? Аккош кебек ап-ак аңелгәй, кайһы илдә генә бар икән? Башкортостан, алһау-таң иле, гөлбаксалар иле, дан иле, күкрәгендә нефть чишмәләре, туфрагында бөтен алтыны. Киң Рәсәйнең сихрен киңлегендә якты йондыҙ булып балҡының. Миндә туа изге теләктән, ярһып тибә ҡайнар йөрәктән. Шаулап үтә мәғрүр урмандарын, туп башаҡлы иркен ҡырҙарын. Данлы илем, гүзәл республикам, бүләк булһын миңә йырҙарым. Окольцован Агиделью, грядой могучего Урала, там, где Инзе берет начало, где Иремель, кабан могучий, стоит, направив взор свой в тучи, где Жульгардаш, конюшня Акбузата, наскальной росписью богата, где ослы пуль, как море горьких слез, где каждая травинка — медонос. Воспеть хочу тебя, мой край, той песней, что поет Курай.